Thảo KNLA ón hố lỏ tứk sim au ta păng sau sưng man náo chế wính Chok Ký phó mơ liều cắn lai táp. KNLA ón hố chúm lúc phưn khảu tứk dứ ta păng sau khong si sưng man náo chế wính Chok Ký tớng pà cứ phó mơ liều cắn si. Ún sưng man lai tai quảm yóm chết co ti nhắp lai pá phu yóm sức 22 co lẻ. Ít sim lai khưng kong cẳng tăng nắm tăng lai nái. Tắp sứ kẹt khe côn mớng nạ lịn sứ khóa chán pưn phảo vai mơ wá nái nẳng nái. Mơ wá wắn thi 26 lươn chun pi 2025 nái, tắp sứ bốt poi chư chặt yáng phơ KNLA ón hố tắp sứ kẹt khe côn mớng PDF lẻ ăn yu pa tau cúm cắm nạ lịn sưng mai 2 GOC hôm cắn khảu tứk sim au ta păng sau khong si sưng man ăn mi vai náo chế wính Chok Ký ăn pên ton cán phèn cán sứ sai năm mê năm chít tuổi nan wá nái. Náo phèn cán tưng nan phu khảu chúm khong si sưng man lai tai quảm yóm chết co si. Yón sứ khong si sưng man khảu tủm tơ tốc sum nắm lẻ phạt phạt phê phê cắn lai thoi thon ọc quà wá nái. Náo păng tưng nan phu khảu chúm khong si sưng man 22 co lai thúc ti nhắp pên phu yóm sức lẻ dứ sim lai pá khưng kong cẳng 28 lao lẻ măng mư chưn yám ịch pá khưng chau khố tứ sức theng tăng nắm nái yao. Ún sưng man ăn ti nhắp lai pên phu yóm sưng nan tắp sứ ôi lý chúm lúc phưn khảu cúm khẳng vai chóm nẳng khổ tốc lông Geneva chóm nẳng pưng mẳn men lý ngắm yu wá nái. Ăn hôm pá tứk to nái pên tắp sứ kẹt khe côn mớng phải phèn cán nạ lịn khức ton mai 2 ngau ngưn sức tớng pà cứ tắp yu 525 lẻ tắp sứ bốt poi chư chặt yáng phơ KNLA tắp kong 8 lẻ tắp chúm cau chư nái hôm pá cắn khảu păng tứk chóm cắn nái yao. Ọc khả có mứn khảu hố nái có kháo lẻ inh au má ti khong ngá leng hôn màu tem tẳng vai mi nẳng nái kháo.